sude bambanganmi. Anggiat ma marparbue i. Mauliate ma Inang, mauliate ma Bolu hasianku, bolu sinuanteku na basa. Nunga magodang ho na ingkon muli nama ho, borungku da hasian. Nunga i pe inang, ai nunga ro be rongkapmi helangki. Di mangan jala on, jangkon ma pasupasumi na torop i, pir ma tondi. Jujur ma ho borungku, pature sian omakmi. Sai unang lupa ho inang, mamuhun simatua, asa tanda boru ni raja on. Tubu ma nang singkoru, dadi dolok di Purbatua. Tubuan anak dohot boru, jala sahat saur matua. Tangiang nima borungku, na mandongani ho ninna. Marsiaminamina, marsianjuanjuan, dainang dohot helangku. Untuk anak-anakku, Sandro dan Evelyn, apa yang sudah dipesankan oleh bapak angkatmu ini, ya, coba dijalankan. Dan ini merupakan satu adat yang cukup bagus, mengikat persaudaraan yang sangat baik. Kamu, Evelyn, jangan sungkan untuk selalu berkomunikasi dengan bapakmu ini. Jangan sampai jauh dari beliau. Saya rasa itu cukup. Selamat ya, Dode. Jadi, songon i ma. Lae dan ito ya, umpasanya hutambahen i. Asa tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma lae dohot ito, di anak na burju dohot boru na pantas parroha. Andor has ma tu andor his tu andor simartua. Horas-horas ma mujalo tortoris, tongtong diramoti Tuhanta. Sahat ni solu ma sahat tu bontean, leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Musik. Olat ni dainang, tubu ma laklak dainang. tua boru. Horas. Ini namanya mandar hela. Datang nanti ke ulaon Panjaitan, kau jadi boru. Lae, ya, marhobas. Ini pakai untuk marhobas ke kegiatan-kegiatan adat, ya. Di tonga dalan nandung sahat ro di huta. Unang bona marsangko. Horas ma. Ai tibu do ahu ro. Ai tibu. Sirang pe sirang do. Tondi.